Cara dibuka Parhalado ni Huria HKBP Lubaruhap. Jadi maulia tema dibuhay jana dibuka di tonga-tonga ni Huriai marhite amang su nami inang dibuka naki sat Huriai ima mabuka di halaman maulia tema di hamuna paulan ni Huria nami taudu tima carata hata huhuasi sian bona ni hasuhuton. Marhitiot tutu diulot tadi bagasan arion sengke maribati urtuata suatu ngadoki tan non namulak be sejolo maridahan nalasuk mermul sitio-tio huhut mandarar doho majalo adat no partu launon soni masyak kami bonani asu takuwasi sengke ma manupat tunoli manupat tunadeng kanulau tahoras marita saluna Maulia temang taudu tima carata suhut marpaniaran manang babuat tuan di godang anane marpaniaran nama kami bonani hasuhuton baik damang badisi godang mula-mula laos pai huto damang matu godak sobai asa mulani hagabeon mulani hamorao naktong di bonani hasuhuto suwak nang tarlumobi ma di anak dohot di parumain nami asa huso bahami mata martua di bata na mga ramoti ulaot di bagasa sa darion baik damang ma naumulinay. Nami baik damang malisi godang si gabe taon ni asang giat atong gabe nani ulan isida di balian sinuratong nabinahani nasida di huta asa doong nalahong atukoni nasida tuakari namang ihut tulaw no muli tulaw no balga laos pa ihut damang ma tu godang si torop goparani asang giat tutorop na tong goparani hami saluhut na bonani asuton tarlumobi ma di anak dohot di paromain nami laos pay huto damang matugodang si liatoni asa liat hagabeon liat hamurao di hami bonan niya suton suwak sukuninang dihita sa luhut na bay damang naumulinay.
dia Muhammad bermain.
tungi manortorma boru tubuh, boru suhut, boru na poso, boru na tua-tua, bere iba bere, dohot si matua ni boru nami. Asaromahamu raja ni boru. Mauli atema dito hata, mauli atema nang di pungwata. Raja nami, lunga di sopi hamina yang maratapak ima yan ako muna, lau mga dopi, ima ulaw pesta, pardongan sa ripeyon ni tulang na poso na tulang di son, ima nong manjalo paso-paso parbagason, siya tonga-tonga di huriyay, marhiti na posona. Kami piatong raja nami, siya na muna mangidol tuamat tamar tua de bata, asa anggiat tutu, rumah tangga na baru na pinukan di tulang liba do na tulang liba di son, gabe rumah tangga na berbahagia ini, rumah tangga si tiru ni di tengah-tengah ni keluarga di masyarakat, terlumui ma tau hasangabon biadoban ni tu hatta bertua di bata, marhite-hite maraja nami. Di haroro nami di son nang na mga paso-paso alay na magsalo paso-paso do kami siya kamula hulay si Panginoon muna to magtamarto di bata si sahaponon na to kami akay anak ko muna jadi naik peraja nami ya sosokon nami di son molotuk pero kami ang manopanopa muna otik sosodiya na boy terbaik kami ba tunglas maroha muna jadi doron nami manang soni dok nina tuai-tuai asa tubuh lama tubuh sikoru marda kabunga-bunga tubuh anak tiba boru matulang dok natulaku jalasa may jolma na saur matua sa disolo masaat matu hotel ni Tigaras di paso-paso tuan mitok salhuna leleng mangolum jala toktong di bagasan na horas so ni atas siap kami raja nami Mauli atema di hamura. jadi nuak di hamuna pada nami asa husok bahami hula-hula nami di son baik kamu madisi godang mula-mula pedo mo tu godak soba laos pedo todamang ma tu godak siliadoni badamang ma nombrine badamang ma
nami badamang Jadi malisi boleh tema di hamu raja di pamuruan nami adorakso di jalur hamu godang sitio hasahatani Asdo kaka anak kodo permekon do tulang nami rison badamang mana hicacaresi badamang mau dengan naik kodang sitio hasahatani badamang mati Jadi boleh tema todut Bugurau kami saline saroma hamu madokata dugi manortor Pariban na poso Pariban na tua-tua Dohot boru strip bere sian pariban Asaroma hamu rajani pariban Manortor ma Hahangge paktubu nami na dilubaru hapon Panahaja Buru loksa Paru jalan Pangutangan Opu cinodang Dohot opu topal Asaroma hamu rajani hanggi nami Dia perhorasan di kita saluhukna. Matutu Gokkum matutu si pe mau juju si adusan. Di gokkum muna mangsebut nami rodo hamidison. Lamang gohi gokkum dok juju muna. Ima marhite las ni rohan. Di hamuna puna ni hasutan nang di kita saluhukna. Di nang pajongjong pardongan sarepeon. Anak dohot puru ni huriatta. Ima ang giniba dison. Dohonon nami secara khusus tu inang buru menropa. Mungkin mulu di Nias manang di suku hita Nias tak songrok rabentu na alaywang malas ni rohan nami jadi hudo ko kaima jahobu horas mau lihat ma di hatta mau lihat manang di hita di perdongan sari pemuna ditupak di paso-paso mata di batamat tong persare pemuna asa angget atur maranak atur marboru hamuna atur hamatong satu nomor pahapu di anak satu nomor pahapu di bor tu jangan nyari di paso-paso Tuhan tidokon na tua-tua tu anggini badison nok sapulsada di HP cuma di desa 12 di pardonga sari pemuna dung dia lapuanggi bor menro padison si buat salah nggak di hamuna jala si buat Tuhan Matutu songoni manang dohanon nami di hamuna na tua-tua nami di am dohot inang dison di paso-paso di Batama di perdonga sarepir ni anak dohot parumen muna ang ginami di son merokat gabi merokat mamora yato di paso-paso manang di hamuna na tua-tua
asanggi atong di pasu-pasu hot debata di hamuna sok dokon ni tua asa boras sigabe me hape boras di porbatua sa masaluhok na parang mo nitol magabe nang hamuna kana tua sa atong jol na kana wartua amang pagdenami naginokum manugok ni Jawa Tare aman Batara Guru mudul Batara Guru pada kota tok ngagilang buat ina dengkap perbuatan si tili-tili stolo tolo nak dok kami supiri botok malope kan malo ho bereng kami senakin ula-ula mi boy sudi radok di beko atong bedamang madisi godang mula-mula las pehutom matu godak soba mulani hagabe mulani hamoraon di anak penebonane hasuton nang dihita salhubna las pehutom damang di situ godak si gabe taune asang dia gabe na ulani pona hasuton nang diwalian sinur na pinahan dihuta horas-horas kita jomma las pehutom damang di situ si toro parane asang gi ato tutorok na parane bonanya sutonon di paso-paso tu hata tu jangan nare nak kita pesalukna laspe hutor damang di situ godak si lihat ni asal lihat gabe lihat mamora bonani hasuton nang kita pesalukna pe hutor damang di situ godak sentio hasahatani SMP Negeri 5 Bange, PAUD Sunflower Lubaruhap, PAUD Holong Buluduri, Bidan Desa Lubaruhap, Bidan Desa Galung, Bidan Desa Buluduri, Laos Manatapak Madohut Pemerintah Desa, Kepala Desa Lubaruhap Stiri Perangkatna, Sekretaris Desa Lubaruhap, BPD Lubaruhap, LKMD Lubaruhap, Asaromahamu Raja Nami. Mari tu hatta melatih manang dihita saluhna dokter dosi kai baon jauh-jauh sia rusun isol mengarobe hami lima di siana gokom muna bulan situn tu hami lima lata kastutu di nasruhatta di bagasa sadarion lima anak do burung yuriani watai lima lapas pasu pardo masak yang betutu nasida siana watai mahite naposomai. Jadi kami itu martangi yang nama mulut tua mata tua di batam. Asal gitu tuh pasar pe umuna
Pasaripeo nasa hot tu nasa hormat tua. Matutu. Jadi Jepang patutu dia mau sorokan itu tua. Tubuh lalak tubuh sekoro merdeka bunga-bunga. Tubuh anak patutu hamu tubuh baru. Tubuh pun kami nasa tu nasa hormat tua. Matutu. Jadi tubuh mu itu tu si tua-tua na. Jepang maya mu sorokan itu tua. Kalau di perbatu sama tu sahabat turun kena parang. Sa mahu jual mana mertua jala si torong. Matutu. Jadi tengok di sibuan kami ano naman penunjuk kami sedikit dulu bapak kami motor manon pesat kami di mana doba kalau tahu lah oh di sisa dia betul lah boy patwa kami tuat taman naman gohi pasu na Matutu. sa di solo mas sa matu betia ni tiga ras sa may taliling mangolu ina mo di tuwa dapat kong ibacan na horas-horas buti mak Mau lihat mak di hamuna. kami sama dokter kami kami masih kodang mula-mula itu ama matu kodang sili atau ni as pasat ama mas tu stiwa kesehatan namang menemui
Tuhan muna bonan yang suton nami Gabi amang gabi. nung atuk takasami di son Rosyan goko do jujung meneng na huri-hurian adong di selubor ima di siala namat jalo pasu-pasu pandong sari perdo anak dot buru di huriai imar anak dot parawen muna nak pengidot tetok tua matari bata siagir matong par rumah tangga sida rumah tangga naringgan rumah tangga Siti Ruon, jalan rumah tangga Narama Siti Ruon, Maniru, rumah tangga namangi Huton, jalan rumah tangga nggak tahu si Hutonon. Ya tutup dulu petong nasida, totong nasida di betul tuata akal aik natio, tutup nasida dah botan akal tebaga nalomak. Asal dipati kau kujurnya di jauh-jauh persaktian, main di dia benasida mengalunui ngolu sapari. Saya totong ada saat ternyata Gabriel Hamoraun di mobil pasaulian. Matu itu. Suak soy man dia muna na tutuana seluruh na bonan dia suto. Asa dorong perbetua dan panata batu dorong manaparan. Sa mau pengen sorbo tua hu masih torok kopan. Jadi mula tema ni Tuhan tah mula tema nang dihita saluhut nah. Tuhan muna amang subuk nami. Marhite ete puji-pujian nak ko patu bahami di bubunnya lamanon. Sumasada jamita mai di rumah tangga ni ang giniwerison. Postorohan nami songoni nang tanyang nami sa luhuk na sa tong-tong di huria. Asa buru marin na di bukorgah gajak madu urur na. Sa di pasar pada materi batama di hamuna anak na bisuk buru na marawah jatakas gajak buru. Jadi songoni atas yang kami hamang pandai nami nama dokter mahami asa dalam masih godang mula-mula. Las padog matu godak soba, las padog matu godak siliato. Las padung manang tu godak siti hasahatan. Tari kok yang kasiluan na panupahion niya ka pagurupion na ka tunga-tunga di huriatan na di depan mapon. Las penon ni pasah matu hasutan na mate. Pertama mga sidong do dito. hula-hula nami laho pasahaton parbuepir tuhami bonani hasuhuton parjoloma hula-hula nami mendropa nasian Medan strip tulang rorohot nami purba mangihu tulang tobing nasia tarutung mangihu musetu bona tulang nami pasaribu nasian huta gurgur mangihu manguse bona hula nami si mangucong nasian baturara mangihu manguse hula-hula bonani ari nami pajaitan nasia pagara
Mangiu mamusai hula-hula nami si Mamora sian Batu Baru alani Amagio. Mangiu hula-hula Pasaribu sian Rodang alani Opu Kristin. Hula-hula si Mangucong sian Panaparan alani Opu Clara. Hula-hula Pasaribu sian Borbor alani Ama Kristin. Hula-hula Pajaitan sian Sitorang alani Ama Devi. Hula-hula Saragi sian Pematang Raya alani Ama Clara. Hula-hula si Mangucong sian Baturana alani Opu Joshua. Hula-hula Pardosi sian Goting alani Opu Rainanda. Hula-hula nami Pardosi nasia Lubaruha. Lot hula-hula nami Pasaribu nadi Lubaruha bon. Laos udut mamuse saluhutna dihamuna hula-hula nami. Hula-hula namar haha maranggi dohot hula-hula marsada-sada. Sonima pajo nami raja nami.
Jadi mau lihat tema suak sungut. Dodon mau lihat tema di Tuhata mau lihat tema nang dihita saluhuna di narohita di bagas di pokuni alaman yang baru nami di apalatikion. Dodon upasat haima partigianon tu tarlumobi tuhamu apara sidoli nami hula-hulan yang baru nami nadong di umpason alarap masuk dohita para sidoli asa hamu ma perjolo pasahaton ata naulin adegan ia diharorota di apalatikion asa tung tarida sisa dahata sisa dalah siroha hita di apala sadarion upasat hami matuhamu dorohanami sian hula-hula munamen deva narosian gunung sitoli aneh adorang sohatu hal tuamu nama baru nami jolu walam hata majosian kami secara khusus sian gunung sitoli Kami. jadi boleh tahu ya Amira Talifusul yaitu keluarga besar Mendoza Baji Makadi nuasara dedeta tafaema behede si sabua kera si tengah beheta ina tola asabua mau musuh dedeta ni wawa jatua baketa ane nah hasara dedeta hasabua jeda tola tauli kegawani tola taulai gulinasi bahasa toba mengatakan ai godang ai laut dosi roha si ben nasabut bahasa Indonesia mengatakan kesepakatan dan kebersamaan itu adalah nomor satu ada berita sesara dedeta Baji Makadi faema behede si sabua fa musuh dedeta sifaluka iras dia moda soalnya dia mau hula-hula nami nah rohanami rohami sian hula-hula muna jalau buat kami dok songon parbuai pir dohonon masongon hatana tua-tua pir mapoki bahul-bahul pacalongan pir mato di muna saluhun nama mur nami luju matong aka pangomoan uber kami hamu akan namar dosi roha namar doan tubuh dohonon masongon hatana tua-tua balitang mapagabi tumudah lo sedadoan Arimuna gawe namar dongan tu ala takasu bere kami hamu marsi balolo suasongani tulai dohon di boto nami ador halupa mato kutobuni lobu ador hatiti to kutobuni horbo pengeng sormatua ma lai dohon di boto nami sahatu namar ini sahatu namar no suasongani ala suasongani tuhela dohon di boto nami boru nami tubuan lalak tubuan sikor tu dolo di purbatua tubuan anak tubuan moru hamu dongan una sahatu nasar matu dohodon hatakon hata tambahan perjolo pasan hamima tu hula-hula na posonami siring-oring sadama ida tu tulang rorobo nami manalu suasongoni tu hula-hula nami purba gaya bicara horas do sumaro hata homba